Reka nawe. Ii, Gaboro. Najua wengi, hii ndio mara ya kwanza kabisa. Maswali mengi mtajiuliza, na sisi mbona ukaandika huu wimbo? Au. Twende. Najua wengi mtajiuliza, labda mbona ukaandika huu wimbo? Maswali mengi mtajiuliza, na sisi mbona ukaandika huu wimbo? Au kwa maana gani? Singeandika mapenzi tucheze kirungi, au twende klabu turuke debe tucheze mpaka asubuhi. Au kwa maana gani? Singeandika mapenzi tucheze mirungi, au twende klabu turuke debe tucheze mpaka asubuhi. Je, wengi watafurahi wakisema ni kiki nianze kujidai? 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 La, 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 la. Watazicheza nyimbo. La, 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 la. Magazeti yataniangazia. La, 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 la. Familia nani atachukua? Ati, la, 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 la. Familia nani ataiangalia? Kifo rafiki yangu, ile ni kifo sijui kama atalilia. Kwa machizi wangu, atachangisha pesa aweze kukimbia. Nipigie Isa Mari, anieleze malaika walivyompokea, au nitayarishe magari kama Diamond Airport wanavyompokea. Aleki Big Boss, Baba Santos, watanashati, oh, yetu watanashati, mafans nini utawaambia? Je, wengi watafurahi wakisema ni kiki nianze kujidai? Je, wengi watafurahi wakisema ni kiki nianze kujidai? Je, wengi watafurahi wakisema ni kiki nianze kujidai? Je, wengi watafurahi wakisema ni kiki hapa nianze kujidai? Ati, la, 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 la. Watazicheza nyimbo. La, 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 la. Magazeti yataniangazia. La, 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 la. Royalties nani atachukua? La, la, lila. Familia nani ataiangalia? Oh, Meru, sanamu yangu mtanichongea. Oh, ati, oh, Laingo, je, baba utanikumbuka? Mopao, Mopao, na brother Binye, Master J, Master J, unanifanya nilie. Oh, Meru yangu. Wapi nduru kwa Nasizu Mwanaume? Nimureterete musanii o inya kabisa aretwa Abista King Modo. Wewe! We! Hey! Abista! Hey! Abista! Imbija kuya mwana ba. Kege! Ikukona mantu na ukuruku. Nandi, nkuuma wau ndeta ngeto ndariungua Saturday. Ndeta, naria ngeto mwana ba mantu ja nara jakarachwa, na inya mirimani jakarochwa. Nandi ndigwita nara kuriungua, ndeta ndatungana sauti murangone, sauti ja ngikuruka nyomba ingaskuka. Ngita ngeto ndethiria utuku ina sauti, indi ina kamwanya kanini. Nyar, nyar. Nkirugura kuu nyomba iri igimuthwa kuu murango ugwa. Geke. Mwana o ngeto no mirimani kwithairwa kwina mwanya umunene mono. Ukeja gwita withairie mwana o mirimani, ngii igati ekagwa irione uu. Abitega uu akambikurira. Ii, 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 imeanguka. Bikajukwa biatejanirua mwathani njene na irio nje biene. Angio iu yage nthoni ethira inchamba mono igwe irione bia mwana o ngeto. Inya we narira, indi karira atikeje utunywa. Amigwata ngi iu amira, "Ugwe uti mbiji, utikumenya nari irio bibiumite. We jitegemee." Amigera naria. Nandi, mwana bauni, mi ndigarane anduci babetu rimwe. Ukaigua ati wikira cine naria. Thaa iria bejite uturira school fee. Ati nandi mwana acienjite. Ni abista ukwirwa uria acienjite nandi. Indi mwarimu rionthe nume atura ombonera. Ati, "You have to pull up your socks." Iri bwambona mbikirite socks yuni. Eh? Alafu bamwe bariuga ati iratu inchembe no mimetho jao ja kayu. Nandi, murume utu cukuru areire mwarimu amburia, "Abista, which one of the following is the king of the jungle?" Ndokia nja, when I ripped my hand up and then I slant backward to see the teacher, ndamwira, "On the king of the jungle." Ni njuki. Nu wona simba yuraite njuki yau? Nu wona simba yuraite njuki o kienjara? Ikio tumi utegaira ukona na aria bagita, bakauga ati uria barari America utuku, bangi ukaigua anduci bakiuga ati ibarari UK, bangi bakauga ngai barari na. Inya batu ituriunga twi masafara. Bo bariunga achopa, akarumia ndege ageta. Indi kamwanya ikanini. Undiunga ndi itandene giakwa mama rukiri nkarota ngaciithira ndi au. Kwou inya bagita, inya batu itwita. Nandi gintu kingi kiria kiandigaririe sana, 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 i mapasta jetu. Andona pasta ndarikana. Mapasta jamwite kwa mamasta. Na bati na rasta. Nukwona? Yaani pasta, ugategera. Ugategera ukona pasta aririthia ng'ondu lakini nakwenda kuuna ng'ondu kuguru. Nukwona? Yaani we pasta, lakini utuku arirara kuuna ng'ondu kugu. Umwe athithia uu atera, Murungu no akwira athithiria mundune, agwita werune. Haleluya. Agwita arara kuuna ng'ondu kuguru. Fire, baby. Agwita arara kuuna ng'ondu kuguru, rukiri uria ukirire na achereri. Aikia njara citine, kwenda ajukia gatambaa ekira muuko. Atera. Ajukia mbaika. Ekira muuko jwa nyuma. O tu gakirundu o karia gotera gatithire inya kanchene. Kamwekuru kaumira arwimbo ati, "Bendera yake Yesu sasa inapepe. Bendera yake Yesu." Pastor teite bendera. No kuthiurunkia. "Bendera yake Yesu sasa inapepe. Bendera yake Yesu." Murume ri. Pastor atega. Athugania antu uria bakwamia kanyua, ikirundu mutheru winamire. Kwou abarigari, etira ki muntu, akamwebera. Akauga, "Inkwona bwithe bukonoka, kuringana na uria nkwona inya bugwiritue bukonoka." Pastor uu aringirwe ja nyomba ntaka. Narua imakarendagia. Lakini nandi, inkuugite nkaeja na mbeca cia karatasi nkiuma au, nontu inkwona antu babaingi mono imbaiji. Nukwenda mwa mbeca cia karatasi? Icio itia nkubwa enjoy. Nya ntiji enjoy ni nkibwa enjoy. Nukwenda cio? Ankuretere. Lakini umenye, Mumeru auga ari, nontu wa muntu, samaki, kaba umwe mutego ete akagwatie samaki tiu. Nontu nkwa mbeca cia karatasi ni ri mwanoba, ankwe karatasi kongo ite ugaitethie. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babi. Noma sana, noma sana. Ibwa muno, ningi uwita witethia. Miaka 5 karatasi kangi karinga siliva. Aya, twitite mbere u antu betu, rikana mubango ni yo tune mbaru, ingwitikia nutierie mbaru inya, ya nona itaunikanga. Ana mwana gani? Thaindi bureterete muntu ungi ugwitwa Ntomwenda, muntu utiendete wana, nontu i muntu o maana. We ni wa bata muno nkuruki ya iratu bia mbata. Ikei mpi amwe na inya nkundi na buromie burure kanyua. Tugwatweni Ntomwendo! Hey! Wapi makofi ya Ntomwenda wewe? Hey, hey! One, two. Oh, asante sana Laingo. Umenidunga. Hey. All right, mweni. Ari ku Mister Mutembei? Mister Mutembei, how are you, sir? Missus Bario, arimu betu beku? Ankwenda ukethia arimu mbere, nontu kinya ni mbithairwa ndi mwarimu. Mwarimu wa Sunday school. Yes. Na Kimiru imbendete Kimiru muno. Nontu iti lugha ingi umba ucielesa nio bweya ya Kimiru. Ukinyithia ntumo bweya. Eh? Ukenda kwira muntu numwendete, wamwira na Kimiru, nindi iwe uma numwendete. Na inya ndi ndathoma ndi standard one. Kieru gietagwa kia mother tongue. Ndawata 92. Mathabu nkawata 2. Na thina ni imwe, bakia kwandika mathabu na Kimiru, nkiwata yonthe. Indi thina itari mathabu, thina yari Gicunku. Na gwatuika utiwitikia thina ni Gicunku, ukiakuria muntu witagwa Mheshimiwa Linturi wa Maua. Eh? No Gicunku kiamwoneria ngoya. Ari Maua Girls, akiutubia aritwa na aciari, abera, eba promise ubokera kirasi na dormitory. Ende abera, "Children, I'm going to build you a classroom and," olwa ni u nyumba ikurara itawa dorm. Abera, "I'm going to build you a classroom and a lodging." Uri Linturi. Na inya babendete kurumana. Kia Meru bendete kurumana sana. Ukea kuruma muntu na Gicunku, ti rahisi ibwe eko muruma muno. Lakini wamuruma na Kimiru, aiba suya konya umuringa. No wite muntu fox na Gicunku, "Go away, fox." Na itibwa ibua. Lakini uge umwita mbirwa, igwa ndwa. Kana wamwira, "Go away, skunk. Go away, you skunk." Eh? No ibue ke utamuruma. Lakini wamwita, "Ita nara ntuli." No bwatanire mashati. Nende ke Kimiru kwina Kiimenti. Imenti mugeni? Aimenti mugeni? Mwimenti agia kurombethia maromba Pastor Destiny. Mwimenti agia gwata iromba, airi rombethacia. Ni bacio iromba riu riwite iguru. Nontu Kiimenti kibwo ki miambo ekwelenka Murungu. Itu bu baba Mwathani tukuromba tukwerenca, we Kimathi utumathaira, muguna utugunite, tutethie utethie aturi betu, nja cietu, na akaromba ibwe maromba iyo kinye iguru. Kamwembe awate maromba. Aembe mueni. Mwa. Ntoitabari mutuati kanisene. Erwa arombethie. Baba tisi Ntoitabari mukuru umwe ingwa sana. Ntoitabari engwa kinya matate twila nthi atwila mugwene tu. Ntoitabari gurwa narombethie. Akinyire au mathabaune era Mwathani, "Mwathani, good morning." Yo inthumbe ku Ntoitabari ndeya ringi, ankwenda ugwira baba ntharima, ukutharima bangi muno, lakini utire o ntharima. Nende untu kwona mukuru muturi okwa umutharima na ng'ambe, ungi umutharima na mwekuru, ungi umutethia na twana. Ai, maromba yare aya na u, makutho ibwa cira, makutho, kinya makutho ari kanisene. Amwira Ntoitabari, "Thiria maromba." Ntoitabari arega kuromba, amwira, "Ntiguthiria. Kai maromba yaku uko uri Murungu?" Kiroko kiroko Ntoitabari acoka marombene ringi auria, "Mwathani ae." "Mwathani ankwenda ugwira atiri gwa ukui, untete muno ikulu." Isitoshe, na tiki maromba aki, kwina Bibilia ya Kimiru. Bibilia ya Kimiru ithirwa yandiki na Kiimenti. Ukea kuthania mwembe athoma Bibilia ya Kimiru, no arume antu kanisene. Ukea utirima verse imwe yethirwa yandiki, "Indi iria Musa," kibwo thoma mwambo juu, mpala ukarumana. Kana ukea kuthoma ingi igua, "O ntigiri na muthuti wayo," kibwo uromba, kibwo uthoma riitwa muthuti, waruma akuru ba kanisa. Alafu rindi, Thikiria kidogo. Kwina maathana 10. Maathana 10, Pastor Destiny. Ukathoma na Kimenti, nuthoma bwega muno. Ukooragana, ukaiya, ukathungira, ukaiririria mwekuru wa itha. Ukea kuthoma riitwa ukaiya, ukarithoma na haraka, no urithome rikauga ukaiya. Wathoma ringi rikauga ukathungira, ukaiririria mwekuru wa itha. That's my time, asante sana. Ntomwenda. Muntu wa maana, ntikwenda wana. Keke, aua, mbitetela kana ngutindike. Ebabele kulunkuluke kana ngutulule, ngukinyangile nthi, nthi ngutentelie, nthi ngukindile, ncoke ngutalale. Ai. Ringa ringa, Teacher Ntomwenda mbere tafadhali. Ibwa muno Teacher Ntomwenda. Nini ndibureterete mwari wa hatari, umunoru, umumatu, na ningi naceke iringi. Mwari uyu ambiririe mbwenu nthu, ntikumia inthu ciena, nontu muntu nauma nthu muthemba muthemba, ngakueleza iria ndi nacio na iria twi nacio, nontu tugwikira miwanu. Bangi batikirite, ikirai mpi amwe, tuwatoeni Doti Vansoni. Wewe, wewe. Sibora. Wewe. Unajua ni cat walking? Sasa hii ni what walking. Karibu sana. Ringa ringa Doti Vansoni mpe tafadhali. Na nisalimia kama bouncer manze. Noma, wekelee uzito sasa. Saseni. Saseni nyinyi. By the way, hiyo ni kusema nini? Ni kuuga atia kuu? Uthinya bwingo buti, womba kwethira i kirumi. Anyway, gatwasi. Anyway, uni ngukari nkinye mapema, ini ngukari mbambirie show, lakini mbijite ndategera ngari aria ngukinyite ndonete ukuria man. Ndatega ome ndona uria miti yitite rwiro. Ebindi nkinye nthi nthute miti nontu nio yina haraka. Ndendi au nio ndacererwa mutine. Lakini ndawitie muti, in fact, jukurugama. Ebindi nkinye muti, nkinye nthi, mbitie ngari ingi. Nio ndacererwa. Nindi thina, in fact, ndikinya, inya kuri ukari uu ndikinya mapema. Thina ria yaumira, indakinya nthi nderwa ndie giti. Na ndarea. Ndikuria. Indi ngari yenda ukuria, ndagwata conductor machati. Ndamwira, "Ntiumba kuria giti na ngutigira." Natia gwe, ndie giti ncoke mutigire. Ni ndaria chips kambita nacio cii kiu. Ndaria kindasi ngeta kio gi kiu. Ndaria giti nafaa kushuka na kiti yangu. Allah. Tukuretanira thina mono. Tukuretanira thina, ntiendaga gwana. Nakurega na giti giakwa, bwambonera gwe bumbire. Akurega, ndikinya nthi na giti giakwa. Anyway, onthuria mono. Riu, nindi, anyway, aana ba ntuku ii kuri untu bathomithagua na nkaigua murio. Uthikire twana mutene ja nindi baingite. Uthikire twana mutene, A, book, D, F, E, Jack, op, Q, R, S, T. Ukaigua murio bwana. Unasikia, iko sawa. Aana ba ntuku iria cietu, kagita getu, weta na aca ukaigua, hey, hey, B, B, C. Weta class 1 bakongera ntamu ingi imwe. Ta, te, ti, to, tu. Alafu kwi ingi tungagira na aria nyuma, nontu bwa kuthoma Kimiru. Karathungutha thungutha. Nontu buu ni tukauga, ta, te, ti, to, tu, ti, to. Ma, me, mi, ma, mu, mi, mo. Weta. Weta class 2. Bakongera ingi. Twa, twe, twi, two, tu, twi, two. Rwa, rwe, rwi, rwa, ru, rwi, rwo. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu, pwe, pwo. Walikuwa sawa sana, by the way. Nawapenda. Nontu batwi ilikuwa vigumu. Yari inya mono kuthoma. Twagera inya kuthoma Gichunku gikarema. Ikabindi tuthome na Kimiru. Riitwa ja because, tukauga bikause. Yeah. Igikenda no tumba gutaura. Kenya Literature Bureau, Nairobi. Aithaira mwana athomete Gichungu akarikia. Kenya Literature Bureau, Nairobi. Ndatumite Gichungu kiu. Hey. Tulikuwa sawa sana by the way. Na tulikuwa tunajivunia. Itwaikumagiria. Wethira tuthomete sentence yonthe, riria tuuga, "Huyu ni Ali, Ali ni mgonjwa, anaugua matumbwi, tumbwi, tumbwi, tumbwi." Wethira streetine, tumbwi, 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 ukamenya uu kirasi kia bingana biri. All the same, guys, nawapenda sana. Asante sana Doti Vatsoni. Bambo, thaindi bwatirweni njoru ingi. Kawanja, muntu o nyonta sana sana. Siekompe na nkemi cia Kawanja. Wa Munyota. Akundire bionthe kibuku. Main Switch Production. Nyangu aciutika. Una bibi mzuri, mbona uko nje unaranda? Una toto zuri, una bwana mzuri, mbona uko nje Kancoke atana position. Gege, kinya gwa kawijire noku. Noku kwerikana, inotegete. Kabwendanire utuku. Kambwire bui, ni atia ukwira bangi uni ndara njirene? Ndarara njirene keri eu. Ndarara njirene ri, numpinyaga. Ambwire, uria utigaruka, tikia igitanda kinyii. Ndakinya ara ndacemania na muntu wina kiu gikinene atikumba inya gwita. Ndamuuria ka wajitue, ambira nkwire gwe. Romba Murungu ati akwe kiu, ndamuuria juju i mugongo. Bariuga atiri, Bibilia yugaga, nchobi induru ikithetha, indi induru mono i mucikurani. Kwou Bibilia iranyua nchobi. Kemenyere na juju eja, ambira nkwire gwe, ringira nyakwe thimu. Ndamuria juju, gokwenda kwaria na matha? Ntitaika na inya ngataika no ngantaikire mbocho, ntitaika nchobi. Ndamwira, ndajukia thimu ndaringa, juju amburia ni kurira, ndamwira, "Ii, ni kurira, thikira." Amburia na atikujukia. Yaani nyakwa eterete rira methori kenda ajukia. Ambira thithi atiri, "Ugwe machanji nyakwe." Ndarigwa juju ni atia umbira. Yaani machanji nti. Ambira mumachanji auma mucemania akamiona. Akona machanji. Oh, ndarikana i message. Juju, juju indi njito. Eta kurithia, atithaa, atega riua. Icho, etire kurithia nandi, gwatumana, arigwa akaania ng'ombe thaing'ana. Ona matatu ijite arungika. Kondakta aumagara amuria, "Inawe eta juju?" Juju amwira, "Ndeta nja." Amuria, "Thuta ni twite?" Juju amwira, "Nkuburungika, bumbire ithaing'ana." Kondakta amwira, "Ntindirigwe, ukuru ibu bukuthukitie." Juju atiaga bwa kuuga. Amwira, "Inkwona au uri kogwati nyakwe gogwonka." Ndeta. Nyamu iciretite we wa biongo. O kira nyamu iraumagara igeeta we wa kiongo. Na ikwina nwiji kang'ang'i karia gakaraa rujine, ukaringithagia gageeta uu, waringithia ndee gageeta uu. Na iko gatomire kwita kugira kiongo. Ngiri yeeja kunyua ruuji, kang'ang'i kamitegeera. Ngiri igategeera, yona gati na kiongo, imuuria, "Muntu, ningi ukugira kiongo?" Kang'ang'i kamwira, "Ikeeja kwithira ija bibi kweejanwa ri, kaaba nkare nti nacio." Ndauga, "Tukumieni Muratina," bukauga mogoro jonthe, "Tukumieni Muratina." Tukumieni Muratina. Kambite tongerwa ruuji. One, two. Hey, hey, hey. Maisha ni kama safari. Pombe ni mbaya. Arita akiringa ngaite na saindi, saindi ya ikara akaugatika. Tutukare turukinyire na twakinya thaa ii ciongwa, na uria wite stage, keyite obwaturanga, mbaru iria itiere ikaundikanga. Ngwatieri tuwatoeni UT, MC UT, yuko wapi? Makofi! Hey, very strong man! Share, share. Kapunch. DJ, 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 DJ. Ameru bwe babega? Ibo bui? Mugo sonjo? Ei, ari na bwi bumire, my friends. Kethwa kwi mwari wi next kigwa umukethi. Muringa high five. Na ta nthaka ikuringana cio ijiri. Acha umama. Tafadhalini, tafadhalini. Ari. Ndauga ari. Ari ndabweta jang'ana. Itwari bwatonia mantu tuchauke metho. Murume mwari aturite mukou, matu, nyiuru, ruume, mbangiri ekirite 50, mikathiga. Murume agwira, "Twaigua uchuburia eragwa." Ai, antu betu, tigeni uturinga nthi, tigeni uturinga i. Eh? Na kethwa utiji gichunku, tiga nakio. Kwi ungi ukwaragia ome agatwira ati uria brother wa aragwite unika njara, eta general ethira ndaktari ibagomete, lakini ethira muchore o umwe amuthithangire postmortem bachoka nja. Kethwa utiji gintu, tiga nakio. Sawa sawa? O, ari tafadhali, uria ukwendwa tugakwenda. Na inya waga ugukwenda twakwigirwa kiao twi antu arume, antu arume ugeni. Yes? Guti aja u struggle na makeup, mascara, anga manicure, pedicure, uchoka wikira iratu utikumba inya gwita bio, ukinya au ukaja ugaciaria urio. Tafadhali. Kethira ugwe uri bwirwa ni iratu flat, ibio. Ama namna gani? Antu arume ugeni, tiu twendete? Yes? Ndicemania mwari nkamwira, "Hey, madam, ni aje?" Womba kwithirwa umite Meru? Ambira, "Itwari, nimetoka Buru." Wa, ndona Buru naye agatuma I re-strategize. Ndamuria, "Buru phase 1 kana phase 2?" Ambira, "Ah, Mburugiti." Yes. Stick na naria umite. Tiu antu betu, nandi kwi gintu uni nkwenda turikania na ari baba bari aja. Ari bukumbigua? Kethwa wi mwari ukiria njara tafadhali. Yes? Antu ba miniskirt, antu ba i miniskirt, ituciendete mono, lakini tugikira tumenya ina twitite, si ndio? Kethirwa i kanisene wijite, na imbwira maita maingi, uria pastor wi kanisene, nonoki lakini ena metho jotega. Tiu? Ii, tafadhali tutige kwangaratania nthumba cia Ngai, niuntu on Sunday, kwi mwari wejire mwanka kanisene gitine kia mbere, miniskirt ekirite ng'ana umuchibi. Ithirira aria ikwambiria. But it was very brief enough to cover the main topic. Yes? Mwari atije inya akara nthiguruni, ni eje ambe akua meangure giti. Pastor mathabaune twaigirwe atwira, "And Jonah swallowed the fish for 3 days." Amen. Bwana asifiwe sana. Mwari achinura thimu ibwije ntuku twina Bibilia in soft copy, tiu? Bibilia cheku in soft copy. So pastor athiura thiuruka, ile ufisi iko ndani yake imwachi, akarakara akauga, "Dada, Bwana Yesu asifiwe." Yes. Dada, tuthomere Matthew chapter 7 verse 3. Mwari no atikanya athikirite ntumiri yako Facebook mbaya. Mwari athoma kiria akwona thimune niuntu tika arugurite Bibilia. Ona kwandiki jam nayo, athomera pastor. Jam nayo. Ile ufisi iko ndani ya huyu pastor, pastor atwira Bibilia iritwira jam nayo. Ira mucore oku jam nayo. Yes, tafadhalini. Tutega imbi tugwikira na inai ina tugwita. Nkarikana igita rimwe twi cukuru. Twi cukuru, Amiru tukuma araja. Kintu kia mbere, kethira urakamata irio kibuchie, ibang'ana bakamata kibuchie? Irio ndee na mauku ndee. Urakamata? Mwiji akogea rukiri ruu na atikirite kiratu na njira ina maiga, agatendera, akagwa, mauku jakagwa jakaragana. Lakini irio bititika. Ibukurikana thina iria tukurukirite? Tafadhalini. Ameru, let us celebrate each other. I'm UT, that's my time. Thank you. Thank you, UT. Thank you, UT. Thank you, UT. Jam nayo. Eke impe amwe na thainde iria tukure bwega kabisa. Tuwatoeni MC Ichi! Wapi makofi nipatie kabisa pamoja? Wapi makofi ya bouncer? Amenona kuruka. Mazee. Buda. Oui. En voyage. Ouais. Elle est à l'école. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Unori, utumaira asset iria winacio kwonania direction. Uria muntu witite uju. Ka witite uju, nkwonie nderia witite. Anyway, ethwa nukaria muntu, tega ethwa uri muntu yakui nagwe. Tega, tiga kwigua nthoni, tega. Menya no bwendanire wa. Ndiroria mami okwa, mami naboitene na mzee. Ambira, "Menya uni, ndatite Kithoka. Ndauga mbumare, no ncemanie no na mbi." Mami ambira, "Uni ndaumara, ndaciaka into bionthe, ai pencil, mbi, mathigara, masikara, bionthe utiyo ntaciaka." Ndatera stage mbonethwa, nkonethwa kwiu nkona. Nkarakarite u na kamurigo gakwa, kimukuru kieja, kiari oo. Ndamenyere gimpendete thaira kiandombere thigara. Anyway, tethia bure yakui na gutegethire muntu. Now, let me tell you, ndarua mbicite, mi ndiratiganire ya comedy. Ndironere antu batiutheka, inguchumbuka mbi, na ni ndiretere Mombasa, ndiranjiria acrobats. Yeah? Ka butuga, buruga ntiumba acrobatic? Uni mbithirwa nthuki, mbitaira mwankine, eh? Buri, ndiuga nkarikana kwi talent ciuma nao bo Kithoka, Kithongo na ntu ya kura, uni mbithirwa ndina talent. Ma talent yai. Talent funny funny, uni ntija mantu funny mono, anthekia. Tiga kuthekia. Uni mbithirwa nthuki mono. Uni bara bauga ya jate nunke. Anyway, narua ndenda ubuthiria acrobatic imwe aki, all the way from Mombasa, ino ndirari tizi. Naweza pata vijana wawili. Nthaka injega, intamburuku. Intamburuku. Narua inkwenda ubuthiria performance butona Kenya. Yes, njo. Ugu kararia, ka wapi? Karao. Narua ndenda ubuthithirie gintu, bugastuka narua thwi comedy show. Ndenda gwitira murigine. Itukarega tu kanisene. Tell your neighbor murigine. Tell your neighbor murigine. Nkomeria mbiginji. Nandi mbere mpanje ngugi iji nkwenda muntu ainge maetho jawe. Ngugi iji ekwete insurance itubu. O muntu aria ari na ainge metho. Mbere tuinga metho, ita kiria winakio itubu. Ethwa wina 50, 10, talent ii ni njumu mono. No nkwire ana ubone cia mathiko, sawa? Ethwa wina 10, 50, wethira na mbecha cia chuma karachi, wethwa wina ngiri, wagera nkagira au, sawa? Utiwe wina nombi. Aya, ninge imetho turombe. Aba butitikia comedian buntegete uu bwinthe. Riria muntu nathugania nirio nkorombera. Ibana bakuuga mbitire murigine juu. Ethwa no mbitikie ukiria njara eku. Ethwa no mbitikie ukiria njara eku. Uni ngetera murigine. Pandisha, pandisha juu. Kaza, kaza kichwa. Oya, utaanguka. Mwache kurelease ende chini. Kaza. Ibana bakuuga mbitire murigine. Ibana bakuuga mbitire murigine. Ibana bakuuga mbitire murigine. Aya, on your marks, get set, go, twende. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Abo kwenda kuuga undetire ina. Ii. Abo kwenda kuuga undetire ina. Ti murigine. Ti murigine. Utiumba kuremwa i mwiku. Uu i mwiku. Uu i mwiku. Uu. Ukienda kumenya mwiku, ina cuje, akari uu. Ti kwenda kwawe. Indi untu maritwa jamaingi ja Gikuyu jathira barugurite kanyua. Mbeca. Aca. Fire, baby. Fire, baby. Rucio. Mbitawa icia iyo mbeca cienu ikuthiraira. Twonane ntuku ingi. Ichi, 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 ichi. Ai, baba. No mwanka ncoke. Si ulikuwa unatoka? Ankwenda kubwira siri ya nthaka iji. Nthaka ii twathomayo. Twathomayo ari very, very bright. As in bright, kirasini aki yo tune igwe nkaki. Ntuku imwe, nwije kwina muntu wije ije uju akomba kuugira ara mbere. Na kwi uju uju inakorogerwa kithomo, atenywa. Yari jou. Ntuku imwe tworirue kiuria, okiria njara wenga kirasini na uti muntu ungi. Yani mwanka twastuka, Raing'o, na ije kiuria kiu ata, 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 atia? Erwa, "Raing'o, tunga sentensi ukitumia jina mwanya." Raing'o athuganirie. Athugania, athugania, athugania. Oka, ah! O kau, mwenye nduka alipanga vitu mwanya mwanya. Fire, baby. Sawa, ichi, wambona, wambona. Mea twatirimana ke gym. Ngiukira cia misuma pole pole nkiwa. Naye atakuwa anainua, anavunjika. Ukaigua ndaba, ndaba. Sasa ndio maana amenipata kwa stage, ni sawa vile amesema, lakini mimi nilikuwa najua Kiswahili sana, manake nilikuwa naandika insha vizuri sana. Wakati tulikuwa tunaenda, tulikutana na ndovu kubu na kanya, tukashindwa kukimbia. Ladies and gentlemen, ndienda thayu bukundia msanii ugwitwa Carolita. Na urikane, ndene kiumia kiu kingi tukionana, tukethwa twina mubango jwa Tune Mbaru. Sie bwona mpena nkemi cia Tune Mbaru. Carolita. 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 Habari zenu wa Meru. Habari zenyu? Mmefurahi? Naitwa Carolita, venye mmesikia. DJ, wangapi wanapenda reggae? Mpatie reggae. You are the reason why we are singing, Lord. You are the reason why we are singing, Lord. You are the reason why we are singing, Lord. You are the reason why we are singing, Lord. Jehovah. Twende kila mtu. El Shaddai, you are the Most High. Elohim, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High. reason, the reason, the reason we are singing. Fire, baby. Twende kila mtu. You are the Most High. El Shaddai. You are the Most High.